KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing le maw. Tuni February kha 25 ni in ah thuthang pawlkhat gen sukna nei leuleu ning la. I gen ding thuthang sungah ahih leh pen Iran le USA cik ciangin ang kikap ding hiam cih vai pen tulaitakin ah leitungah a thang mahmah gambuaina khat zong ahi hi. Tua vai tawh kisai in ah tawmkhat etsukna nei ning la, tua khit tak ciangin ah a thupi zaw deuh ahih leh pen tulaitakin ah anlang lei a om PDA te in ah Tonzang le Tedim kikal galvai hangin ah lampi kikhak phot ding hi ci-in ah tuni February kha 25 ni in ah ong tangko khia hi. Tua tungtawn in ah zong ZRA te in ah anlang lei bula om PDA te drone tawh muvanlai tawh thuhilhna kinei hi cih thute a gennate zong a nunung lamah gen sukna nei ni. A masa in ah i gen ding ahih leh pen hih Iran le US vai kiliamna pen om kha thei ding hi ci-in ah Iran Prime Minister hih galkap bute lam panin ah zong pulakna ong nei khia kik uh hi. Tulaitakin ah leitung bup in ah a kilunglut mahmah mah ne, cik ciangin ah ong kikap ding hiam ci-in ah a kingakngak phial zah khop in ah a ki-en gige. Hih bang hun laitakin ah Iran te lam panin ah a kam uh a han gamgam nidang a ong lau kei ung cih bangin ah a dawn kik gamgam uh ong bang nawn lo in ah a kam uh pen ong khiam zaw deuh ta. Ahihna a social media ah amau a galkap bu Prime Minister te hi ta leh gamdang palai semte tungtawn in ah pulakna ong nei khia uh hi. A beisa in ah US kumpi Trump in ah pen kikap ding hi, kidawm lo ding hi ci-in ah a gen gel uh hangin ah pen a bil uh zong phe lo ci ni maw. Amau pen Russia le Sen muang in ah om uh hi in ah, tua hi in ah hih bangin ah buaina om toto in ah Iran makai ahi Khamenei in ah pen US in ah ong kap peuhmah leh ong hing khoi lo ding cih thei ahihna tungtawn in ah zong a za laih ding a muanhuai mahmah mi li zong teel khin hi. US in ah va do hi leh pen a gam sung va kap mang ding cih zong hi khin lo in ah, hih bangah US lau lo ah a paupau a makai teng pen ong zial vat ziau ding ahih lam pen mukhol ahih manin ah amah si leh a za laih dingte pen a koih dimdem khin zong hi in ah, Trump mahmah in ah zong pen amau i deihna mate, mipite pen mipi i deihna, mipite i lungphona tungtawn in ah Iran te lam panin ah nasepna kumpi kilaih nading a neih nading banah nuclear vai ah tampi tak a khawl ding cihte pen Donald Trump in ah a deih bulpi khat zong ahi hi. Tuate a khep masiah peuhmah pen kikhawl lo ding a, nasia tak mah in ah ong kivik ding hi ci-in ah Donald Trump mahmah in ah zong warning a pia khin hi. Tua hi in ah hih amau gel buaina zong pen a beisa hun in ah nih vei bang zong kikupna nei khin in ah, a thum veina ding, a tawpna ding pen February kha 26 ni in ah Switzerland Geneva mi uh ah pen kimuhkhopna a nei leuleu ding uh ahi hi. Hih kimuh nading a tawpna tawh kisai in ah Iran te lam panin ah khauh lai hi leh pen mate khiam lo in ah nasepna nei lai uh hi leh kap ding bek, US in ah a sual ding bek cian ta mawk ahih manin ah a kam uh pen damdam in ah ong kilamdang hi leh kilawm hi. February kha 24 ni in ah Iran te lam panin ah a pulak khiatna vuah ahih leh pen gamdang tawh kizopna zumpi lam panin ah nuclear bawl vai tawh kisai in ah US tawh thukimna ngah theih nading lampi pen om thei kha ding hi ci-in ah zong pulakna nei in ah, hih February kha 26 ni kikup nading vai ah pen kithukimna om kha ding hiam cih zong upmawhna om in ah, dinai gensa bangin ah kiliamna om kei leh pen US in ah a kap ding bek om ta hi. Hih amau gel kikap leh pen hih Iran le US bek in ah thuak lawh lo ding a, leitung bup phial in ah mate a tawm a tam supna lianpi zong vanman khatna ahi zongin ah tampi tak ki-om veve ding ahih manin ah kikap loh theihtheih ding pen amau lam pan zong a lunggulh veve uh hi. Bang hiam cih leh kikap khin leng pen khawl pak zeuh ding cih bang hi thei khin lo ta ahih manin ah kikap loh theihtheih a vaihawm kana pen a hoihzaw om tuan lo hi. Iran galkap mangpipa in ah bangci gen hiam cih leh US le Iran gam nih adingin ah vanleina vanzuakna sumbawlna lamah hamphatna ong piang kha thei dingin ah zong ka um hi ci-in ah zong ong genkhia hi. Tua hi in ah Trump in ah a beisa hun pek panin ah warning pen a lim piak mahmah banah galvan tuamtuamte Iran gam kim tengah pen koih zihziah khin in ah a ni ni in ah nehsak in ah kap lian ding bek in ah a koihsa zong ong hi ta banah hih February kha 26 ni a tawpna kikamkupna kinei ta ding ahih manin ah tua huhau hangin ah kiliam theih nading lampi om hi cih pen ong genkhia uh hi kha thei ding hi. A tawpna taktak ah pen kilem lohna hong om tuan kei hen la, hong kido taktak mah hi leh zong pen Iran in pen a zawh het loh ding lam zong bel tel mahmah lel ding hi. Amah pen Sen le Russia te i muan mahmah in ah a paupau hi bek in ah, ahi zongin ah Sente i van le nate, vanleng, vanlam dalna tawh kisai in ah a beisa Israel te in ah ni 12 sung kilem lohna hangin ah hong kikap pak sungin ah hih vanlam dalna, vanlam kapna tawh kisai Iran te i galvan neih Sente ahi ta leh Russia te a thuahte na pen bangmah sem thei lo. Galvai tawh kisai in ah a om lo bangin ah a sette in ah bangmah khua phuak het lo hi. Tua dan teng i et takteh hih Israel sangin ah US pen galvai lamah zong hat zaw kha thei ding hi lai ahih manin ah ding peuhmah pen lamet om het lo hi. Lam khat panin ah pen Iran in pen kido ding pen a ut het lo hi mah leh US in ah pen kap pak lo ding cih thei. A tawpna ciang a tun masiah pen lungkia lo bangin ah a om hi kha thei dingin ah zong kigen hi maw. A paisa hun pek panin ah lau pah hen la mate, a lungsim uh Iran ten khia pah ziau le pen US ten ah nuamsa lo ding mate. I deihdeih ngah hang ei ahi zongin ah, ei a sawmsawm pen Iran ten ah i thu hong mang ziau ei cih ahi zongin ah, Iran pen Sen le Russia tungah a kinga veve ahih manin ah a tom, hun tomno sunga a lungsim a khiat pah ding uh zong bel hi thei khin lo hi. Tua banah a mipite mahmah in ah zong pen a kumpi deih lo ahih manin tua haksatna zong Iran kumpi in ah haksa hong sa to veve. Galvai lamah lah nasia tak mah in ah zong launa tawh kidim hi lai ahih manin ah Iran kumpite in tu laitakin ah pen a lungsim uh a buai mahmah le haksa a sak mahmah laitak uh zong kici thei ding hi. Tua hi in ah zing ciangin ah kikup vai ding tawh kisai in ah bang thu le late hong piangto ding hiam? US te i deihdan mah pen a kalsuan toh loh uh lah hong phamawh veve ding ahih manin ah kithuminna hong om zenzen leh Iran mipite i lunggulh ahi a kumpipa uh deih lohna, kumpi kikhel ding deihnate pen koici ciang hong tungto ding hiam? Iran mipite in pen amau i deih lunggulhte pen ngah lo kha thei mai dingin ah zong kilamen pian hi. US in ah Iran mipite deihna a zui nuam taktak, a khual taktak cih hi khin lo in ah nuclear vai hipi pen ahih manin ah hih nuclear vai ah US in ah thukimna hong ngah peuh leh a gam sung pen bangbang a piang zongin ah hong awlmawh nawn lo kha thei ding ahih manin mipi tampi tak a sih khit ciangin ah thukimna a ngah ding zong Iran mipite a dingin ah na mahmah kha ding hi. Tua hi in ah zing ciangin ah bang thu le late hong piangto ding hiam cih zong a hun zui in ah gen toh sawm lai ni in la. US le Iran vai tawh kisai tua zah tawh a mansak hi ni. Tua ciangin ah Kawlgam sung thuthang a dingin ah ahih leh pen tu laitakin ah SAC ten ah kumpi thak ding tawh kisai in ah April kha sungah sapna kinei ta ding hi ci-in ah February kha 24 ni in ah galkap bu nih in ah mangpipa Su Wen in ah Shan Pyine sungah galkap panmun nei pawlkhat tawh a kimuhkhopna sung panin ah a genkhiat ahi hi. Kumpi ding a kiteel khit tak ciangin ah Kawlgam vaipuak khempeuh pen kumpi thak tungah ki-ap ding hi ci-in ah gen beh lai hi. Pyithu Hluttaw tawh kisai in ah March kha 16 ni in ah sapna nei ding a, Amyotha Hluttaw tawh kisai 18 ni sapna cih bangin ah kinei ta ding hi. A paisa hih kiteelna sung panin ah Chiang Kai-shek party te maw, USDP te in ah panmun a vek phial in ah hong ngah hi in ah 2008 thukhun tawh kisai in ah kumpi teel nading tawh kisai Pyithu Hluttaw panin ah khat hong omto ding a, Amyotha Hluttaw panin ah khat, tua panin ah galkapte sung panin ah khat, tua thum teng pen panmun nei teng in ah vote khia dingin ah tam a ngah penpen in ah kumpi hong ngah ding ahi hi. Hih kumpi ding tawh kisai i theihsa mah bangin ah Min Aung Hlaing in ah kumpi a sep sawm ahi hi. Kumpi sep theih nadingin ah amah pen galkap panin ah a khawl loh phamawh ahih manin galkap pen ka sem nawn kei ding hi ci-in ah zong a beisa hi in ah social media tungah hong thang mahmah hi. Galkap bu thak dingin ah kua hong khan ding hiam cih zong a lunglut huai khat hi in ah ama i muan mahmah khat a khat kei a le pen galkap panmun nei makaipipa in ah thuneihna hong luak thei ziau leuleu kha ding ahih manin ah ukna kilak theih loh nadingin ah nasa takin ah ukcipna pen a neih hong kul ding hi. Tua ahih manin ah galkap bu ding pen ama i muan mahmah lo buang peuhmah pen za pen hong pia het lo ding hi. Tua hi in ah March kha sung kiteelna hong nei ding a, April kha takteh kumpi thak linlen pen Kawlgam in ah a kinei ta ding hong suak in ah bangci ciang dinmun hong tungto ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah thu khat zong hong hi to hi. Tua ciangin ah a banah Mizo gam thuthang khat Mizo kumpipa tuleitakin ah a sem ahi Pu Lalduhuma in ah innkuan vai tawh kisai in ah amau Mizo Oriente kimuhkhopna sung panin ah bangci dan in ah hong pulak khia hiam cih leh Mizo numei khat in ah Mizo ahi lo gamdang mi a neih peuhmah le pen Mizo hihna panin ah kiphiat ding hi ci-in ah pulakna February kha 24 ni amau Mizoram State panmun nei teng thukikupna sung panin ah pulakna hong nei khia hi. Hih bangin ah pulakna hong neihna tungtawnin ah pen panmun nei tengin ah a nial om lo ahih manin ah tua hangin ah hih kipsakna pen hong ngahto ahi hi. Amau i thukhun sungah pen Mizo numei khat in ah a dang pasal khat tawh pen a kitehna innkuan ahih leh Mizo hihna panin ah kiphiat ta ding a, amau i ta neihte zong Mizo hih theihna pen om nawn lo ding ahi hi. Mizo pasal khat in ah pen gamdang mi ahi zong namdang khat peuhpeuh a neih ah le pen Mizo hihna panin ah kiphiat lo ding hi. Ama i tate zong Mizo mah hi suak ding hi ci-in ah genna nei uh hi. A beisa hun in ah pen Mizo numeite in ah gamdang mi a nei zongin ah amau tate pen Mizo hihna ngah thei veve ahih manin ah tua mun panin ah hong khel in ah tu-in ah pasal i suan le khakte bek Mizo hihna a ngah dingin ah gelna hong nei ta uh ahi hi. Tua ciangin ah Mizo pasal khat in ah pen zi khat bek nei thei ding a, zi masa tawh kikhen lopi in ah zi kik pen nei thei lo ding hi. Zi kik a neih nop le pen zi masa tawh kikhenna pen kiciantakin ah a lah theih kul ding hi ci-in ah zong Pu Lalduhuma in ah pulakna nei hi. Tua bek lo in ah numeite kidalna kawm in ah pen innkuan khat sungah nupa kikhen om peuhmah a le pen amau a zonsa uh a neih le lam a langtuak in ah kikhensak ding a, za ah 50 pen a numei in ah a zi in ah ngah kha ding hi ci-in ah a kikhente i van le na ngah ding tawh kisai in ah kumpite i thuneihna hih bangin ah hong pulak khia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah pen numeite lam panin ah a thuhoih khat hong suak ding hi maw. Pasal pawlkhat pen gamtat sia, a ut ut in ah thangtat in ah zi dang khawng nei ziauziau, a zi khawng hawlkhia, a zi masa khawng hawlkhia cih khawng hi ziau in ah a zi in pen a zonsa tampi tak a om dingin bang tuat leng pen na mahmah ding hi. Tu-in ahih leh pen a thukhun sung vuah tua bang hi nawn lo mate. A pasal in ah khenna nei ahih phial le zong a neihsa uh a lang pen ngah kha veve ding ahih manin ah nupate a dingin ah kikhen phial mah le zong patauh luat neih le neihsa lamsa tawh kisai in ah patauh luat nading zong bel a om lo hong suak hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah paito ding hi leng pen Falam myone Khuangmual khua papi khat in ah meisi khakna hangin ah a nuntakna hong bei lo hi ci-in ah kitheikhia hi. Falam myone Khuangmual khua ah kum 57 a pha papi khat in ah pen February kha 23 ni nitak in ah gamsung a paina paina mei hong sik kha ahi hi. Amah pen Khuangmual khua a Pu Hial Lian a kici khat hi in ah kawpi kicinna gamlak lamah gamsa kap dingin ah a paina panin ah mei a sik kha ahi hi. Hih tawh kisai in ah khat in a genna ahih leh pen February kha 23 ni nitak nai 5 kim pawl in ah bom ging pen a ngaih mahmah khat kiza hi. Pu Hial Lian pen nitak hih bangin ah gamsa kap ding, sabeng dingin ah pai, a pai takteh 12 kim khawng ta in ah hong ciah den ahi hi. Zani a paina tawh kisai in ah pen hong ciah nawn vet lo hi. Zingsang tak ciangin ah inn hong tun loh takteh khuamite tawh a kizonna panin ah gamlakah a luang kimu hi. A kawng nuaisiah teng bei in ah a khut nihte zong kitan mang hi ci-in ah mipi khat in ah hih bangin ah ama i sihna vai tawh kisai pulakna nei hi. Hih Khuangmual khua bang hangin ah hih bangin ah mai om hiam i cih takteh a paisa hun in ah SAC te in ah Falam la dingin ah a kithawina uh panin ah hih Khuangmual lam zong na tawn kha in ah tua mun panin ah a siah uh maite hi kha ding hi ci-in ah mipi khat in ah pulakna nei hi. Tulaitakin ah khuanhoih lohna hangin ah galkapte a paisuk a paitohna ah mai pen siah kawikawi thei mawk ahih manin ah mipite in pen i kidop mahmah ding thupi hi. Tedim gamhuam sung bang hi leh pen tua banga mai a siahna bel om lo bilbel in ah galkapte i om theihna mun naihuam ahih kei nak leh pen tu ciangciang mai sik kha a, a si a liam om nai sam lo hi. Tua ciangin ah a banah Chin Pyine Sostan lama kiphualsa ta om ahi Matupi myone huam sunga CDF Matupi thautawite in ah thautawite sung panin ah khuanla Ina a ciahte pen hong pai nawn lo pawlkhat om ahih maninah tuate inah hun lapinah nong ciah kik nading uh cinah February kha 25 ni inah laisuah khiatna nei uh hi. Hih CDF Matupi te pen amau Matupi huam sungah phoih neih pha inah CC le CB tawh kizom uh hi. Hih CDF Matupi te cianginah CC tawh kizom inah MRO CDF Matupi te cianginah CB tawh a kizom thautawite hi inah MRO CDF te bel amau Matupi miuh a ngahte uh zong ahi hi. Hih CDF Matupi te inah hong tung ding March kha ma peuhmah inah khuanla inah hong pai nawn lote nong pai kik nading uh, no i panmunte nong sep kik nading uh, nong pai kik kei vua ahih leh pen a taisim inah hong kituat ding ahih maninah thukhun om banginah na hong kisemto ding hi ci hi. SAC tenah ukna hong lak 2021 April kha ni 10 ni a kipan inah CDF Matupi a kiphuankhia hi inah tuni tan ciang dong revolution nasepna ah nuntakna hong piakhia, khut le khe hong piakhiate kong zahtak mahmah uh hi. Hih banginah nuntakna hong piakhia khut le khete liam le bat a tuak khangno thautawite i zahtakna inah gamsung gampua a om khangnote inah revolution nasepna ah no i thatang ngiat nong kihel nading uh zong kong hanthawn uh hi ci hi. CDF Matupi pen CC tawh kipawlkhawm inah Falam miuh la dinginah hong pai kik ahi SAC te dalna ah zong tu laitakinah galmai ah a kiom laitak zong ahi hi ci hi. Tu laitakinah thautawite pen nidanginah a paisa huninah pen thau kisam, valena kisam ahih maninah training om mah le zong zat theih loh ding hitaleh a thaneu piante pawl khawng zong pen a kiciahsak kikkik hi lenah tuhun takteh valena cih khawng tawh kibuai nawn lo zaw deuh ta inah a mimal mahmah zong kisam banah a omsate zong taisim ahih kei leh a khawl ahi zonginah a si le a liam tampi tak kiom ta ahih maninah hih banginah bangmah paulap om het lo inah a taisuak ahi zonginah a khawl ziaute pen CDF Matupi bek hi lo, ZRA mahmah ngiatin a zong sapna a nei kik ahi hi. Tua cianginah a banah CDF KKG CNA te i khutnuai a thautawi uh hi inah Kawlpi ne sunga Mantaw khua khat si inah Falam miuh ne Falam la dingin hong pai SAC te tawh kido kikapna paninah nih inah a nuntakna hong bei lo hi. Hih Falam huama kido kikapna paninah khat hong nusiate sung paninah eimi Zomi khat Dal Sian Khai zong kihel hi. Amah pen Duhzin mu hi inah CDF KKG Tazin 7 sungah vaipuak nei khat zong ahi hi. February kha 20 ni inah Falam miuh ne kido kikapna paninah gam le minam ading federal democracy ngah theih nading nasepna paninah a nuntakna hong bei lo hi cinah CDF KKG tenah pulak khiatna hong neikhia uh hi. Hih hong nusia khangno mi thumte in no nuntakna nong piaknate uh zahtak mahmahna kong pia uh a, na nusiat uh na innkuanpihte tawh zong a kibanginah dahpihna kong pulak khia uh hi cinah CDF KKG tenah laisuah khiatna hong nei uh hi. Zomite pen tu laitakinah gam hoih lohna hanginah Zomite pen CNA ahi zonginah hih banginah CDF KKG cih ahi zong Kawlpi miuh ne huam sunga thautawi tuamtuamte sungah a kihel kawikawi pen mi kitam mahmah hi. Ahi zonginah sihna manna i neih takteh i Zomipihte inah hong theihpih lo, hong dahpih khin lo mawk hi. Bang hiam cihleh i Zogam mah va si inah i Zogam mah ah va omin i Zogam mah ah thau va tawi hi lehang tua inah man nei zaw kha ding hiam cinah ka ngaihsutna zong om hi. Mundang peuh ah i va sih tak cianginah a man nei lo nuntakna kipiakkhiatna peuh tawh kibang ka sak man hi maw? Revolution mapang mahmah i hih leh zong pen PDF Zoland khawngah va lut inah i om ding thupi hi. A mun dangdang khawngah i om takteh kigualzo mah le zong ei mun ei gam cih pen hi khin lo inah Kawlte i khutnuai vive hi lel ding hi, Zanggam lam khawng cih pen. Tua hinah a diakdiak khamlam mahmah a zong, khamlam tektek mah ei gam ei leitang mah ah si ngiat inah i nuntakna piakhia leng tua inah i man neihna tampi tak om zaw le kilawmsa ka hih man hi. Tua cianginah banah nunginah i gen khit ban ahi CDF Tonzang Zo Mung makaihna tawh khangno kidong ding hi cih vai tawh kisai inah mipite kilungkim lohna zong tampi tak hong khang mahmah hi. A paisa 2025 June kha paninah tukum February kha 22 ni kikal sunginah Zo Mung Mung inah thum vei bang khangnote matna nei hi cinah mipite inah pulakna nei hi. A khatveina matna hileh pen June kha paninah July kha kha nih sung mi 55 kim bang maninah CNA te kiangah training dinginah va puak hi cinah kitheikhia hi. Hih matte zong pen a inn ngiat ah va pai in ah a mat uh ahi hi ci uh hi. A paisa kha nih kha thum lai panin ah CNA a lut honpi khat pen a paisa hun in ah Zo Mu Mung in ah training dingin ah a koih CNA te kiang panin ah a taisim tampi tak om cih pen hih zawhthawh thu tawh manin ah CNA te kiangah training dingin ah a paisak mite hi kha thei ding hi. Tua a taite bang pen Zo Mu Mung in ah ko CDF Tonzangte kiangah hong ki-ap lel un bangmah hong kicih lo ding hi. CNA te tawh kithukimna om khin hi ci-in ah zong pulakna hong nei khiak khin ahi hi. A nih veina matna tawh kisai in ah a paisa 2025 March kha 19, 20 ni nih sungin ah Lungtak Phaitu An Lun cihte ah a man ahi hi. A thum veina tawh kisai in ah 2026 February kha 22 ni in ah Tonzang myone tungtuang ah nitak nai 8 kim pawl in ah matna a nei ahi hi. Hih mun panin ah mipite lungkim lo in ah dai dide in ah lungphona zong gelna nei uh hi. Zo Mu Mung in ah tungtuang cih khawng pen kei gam hi, kei huang hi cih hangin ah ama i minam Zote om khol lo ding hi, hih tungtuang khawng ah pen. Tua hi in ah hih mi matna tawh kisai in ah Zo Mu Mung in a genna pen tu laitakin ah SAC te in ah amau i khahsuahna sa mun le mualte pen hong la kik banah Falam myo mahmah zong pen tu laitakin ah nasia takin ah nasepna hong nei ahih manin Tonzang lam zong hong pai kha leh mimal kitangsapna hangin ah khangnote a kila ahi hi cih paulap tawh tu laitak mi matna hong nei uh ahi hi. A paisa in ah zong PDF Zoland in ah bengvai tawh kisai phiat ding cih min vawh in ah khangno a 200, 300 bang zong man in ah kikem in ah thautawi minam vei khat suah zawh nadingin ah kipan tahto ding hi ci-in ah laisuahkhiatna zong hong nei khia khin hi. Tu laitakin ah Zogam sungah khangnote pen koi lai-ah sang kah zaw ding, koi lai-ah bang sem ding cih hi nawn lo in ah mundang gamdang zin ding maw, thautawi zaw ding cih hi ta ahih manin Kawlgam sung hi ta leh Zogam sung mahmah zong i zawn banah mailam a dingin ah pen a lungkhamhuai mahmah hi. A suakta gam i ut leh pen pilna zong a zong tampi tak i om ding thupi hi. Thautawi in ah om gai ding cih pen in ah khantohna hong pia ding hi lo hi. Suahtakna ngah khin leng ei bang tawh hi ding mate, bang tawh kivak ding ahi zongin ah gel ding tampi tak le ngaihsut ding tampi tak om hi. Tua ngaihsutna gel dingte pen pilna i neih kei leh laitan nei lo khat i ngaihsutna tawh gam khat ki-uk ding, pyine khat uk ding, myo khat uk ding cih khawng zong a hi thei ding thu hi lo hi. Tua ahih manin ah thautawite in ah thu tampi tak khin khai a, na hong sep kei vua leh pen nidang ciangin ah Zogam sungah kuamah i ten nawn lohna khua tampi tak hong om toto kha ding hi. Tua ciangin ah a ban ah pen Tuithang khuate in ah tui nek ding a lakna uh pen Pangzang gam panin ah a la uh hi. Hih a lakna kim, tuibul kim tengah pen Zo lo kikho ziahziah ahih manin ah Tuithang khuate a kipanin ah tuipi Pangzangte lungkim het lo in ah Zo lo khote pen do sawm hi ci-in ah Khangthak Media in ah pulakna nei hi. Pangzang gam a om luitui pen Tuithang khua in ah tui nek dingin ah a lak laitak uh ahi hi. Pangzang hausate phalna om lopi in ah tuinak kim ah pen Zo lo beng dingin ah lo kivat gawp ahih manin Pangzang khua le Tuithang khua mite hih tuinak ah tui a kan ding pen patau mahmah uh hi. Tuinak kim lo kho, Zo lo khote pen mundang pan ah hong pai hi in ah ko phalna om lopi in ah hong kho uh hi. Ka kham nop uh hangin ah kham zo lo in ah ka gam sung uh singkung teng a bei ding hi ta hi. Ka lung uh kham mahmah hi ci-in ah Pangzang hausate le tuipi hausate in ah gen uh hi ci hi. Tua ahih manin ah mundang panin ah lo kho dingin ah kuamah hong pai nawn kei un. Tuipi Pangzang Tuithang kipawlna in ah hong do ding hi hong cih thu kong zasak uh hi ci-in ah Tuithang ZYA in ah tangkona nei hi. Tu laitakin ah beng lo bekbek tawh nasepna Zomi Zogam sungah nasepna a kineih laitak ahi hi. Chin State sung buppi pen za ah 90 val bang Khristian a kihi hi. Tua bek lo Zogam sung Zomi kampau, Tedim kampau hi ta leh kamphen kul lo Zomite sungah za ah 98, 99 bang pen Khristian, Pasian thu um, Pasian nungta a umte hi hang ci leng zong kikhial lo ding hi. Ahi zongin ah hih bang gamsiat takteh Pasian thu um le Pasian thu zui cih pen lang nih in ah hong om takteh i Khristian upna zong bang hi ding hiam cih zong dotna tampi tak hong om hi. Upna i cih pen gamtatna in ah a zuih kei leh i upna in ah a mawkna hi. Biak Pasian, a nungta Pasian i upna tungtawn in ah ama i deih lohnate sem teitei a i hih teitei leh i pianthakna, i Khristian hihna in ah bang hi ding hiam cih pen mi tampi takte i dotna le a ngaihsut huai mahmah thu khat ahi hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh pen i zuihna tawh hong kilangkhia ahih manin Pasian thu um taktak le thu um taktak lo cih pen tuhun taktak Zogam sung diakdiak bangah a kilatkhiat mahmah hun laitak ci leng zong pen kikhial lo kha thei ding hi. Tua ciangin ah Zogam sung hot news khat ah ahih leh pen Tedim le Tonzang kikal ah galvai tuamtuam omna hangin ah kikhak phot ding hi ci-in ah PDA, People Defence Army ten mah pulakna hong neikhia uh hi. A kihon kik ding tawh kisai in ah PDA page panin ah hong kigen kik ding hi ci hi. Hih tawh kisai in ah tu lailai in ah bang gal om hiam ci-in ah mipite a kilunghimawh mahmah laitak le ZRA te lam panin ah thusuahna hong neikhia uh hi. A Zosuah Zomi in ah hong genna bangci gen hiam cih leh Tedim le Tonzang kikal Anlanggun leikim a om PDA te pen mipite in ah ninggawp ta, buaihuai sa lua ta uh ahih manin ah tu zingsang nai 9 pawl in ah muvanlai tawh thuhilhna kinei thei hi ci-in ah Zosuah Zomi in ah pulakna nei hi. Muvanlai cih pen drone a genna hi in ah, drone in ah bom, ZRA te lam panin ah drone tawh bom a khiat takteh PDA te in ah galvai om hi cih thu tawh kisai in ah Tedim le Tonzang kikal lampi hong khak ahihna kimu thei hi. Hih tawh kisai in ah ZRA te lam panin ah khat in ah bangci pulak khiat hiam cih leh mipi tungah thu pulakna ci-in ah CNA te i khutzat pawlkhat Anlang lei ah khualzin gamvak mipite tungah sum dong sum ngen un ah khualzin mite in ah nuntak haksat kawmkal ah haksa a sakna uh tamveipi ZRA Eastern Command tungah hong ko khin uh hi. Hih tawh kisai i panlak nading kivaihawm mah le pen i mi i sa Zomi mah hi mawk ahih manin ah vai neih ding mate kido kikap ding pen haksa kisa mahmah in ah kitheihmawh bawl in ah ki-om hi. Nuntak haksat kawmkal ah a sumdonnate uh pen khawl tuan lo in ah Zogam khua pawlkhat ah thaumuk ngatin CNA galkap dingin zawhthawh thu tawh Zomi khangnote hong matsak uh hi. ZRA in ah hih thu tawh kisai in ah mipi tungah zaksakna le thu le la a om bangbang a hun zui in ah hong puak un ci-in ah zaksakna hong kinei khin ta hi. Tua ahih manin ah Anlang lei a om CNA te i khutzatte pen February kha 25 ni zingsang lam nai 8 kim pawl in ah hawlkhiatna kinei in ah Zogam ah panlakna maban kizom ding ahihna mipi tungah theihsakna kong pulak uh hi ci-in ah ZRA te lam panin ah hih bangin ah hong genkhia uh hi. Hih amau i genna tawh kisai in ah i et takteh PDA te pen a paisuk paitote tungah sum mawk ngetnget hi tuak maw? A paisa hun in ah khat in a genna pen amah pen Tonzang mualpi ah van puan a pai laitak cycle tawh hi in ah a ciah le a kuan pen 5000 ta lak ci mawk hi. A pai lam zong pen sum zong in ah mate van puan a pai ahih leh zong sum nget theih ci lai ni lam khat pan. Ahi zongin ah a ciah lam pen bangmah pua het lo ding hi. Tua pen sum la veve cih pen a huathuai mahmah hi. Tonzang lam cih khawng pen mawtaw tawm mahmah maw, cycle a kileh leh tua bek hi phial ahih manin ah a sum ngah nading om het lo hi, lam gei khawng ah om zenzen uh hang. Tua hi in ah mipite in ah a paisa a a galkap lak uh tawh a kicimtak mahmah ta hi in ah tua vai hangin ah ZRA te lam panin ah muvanlai tawh thuhilhna nei banah maban kizom ding hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Hih maban zom ding cih pen thu tampi tak bel huam sam in cin Zosuah Zomi dan bel thuhilhna kinei cih ciang ci-in ah ahi zong hih amau i laisuahna bel maban kizom ding hi ci ahih manin bangci ciang hong tungto ding hiam? Kido kikapna om le om loh bel a pulak bel om sam kei in ah maw? A drone tawh thuhilhna ciang bek a hong khawl ding maw? Maban zom suak takpi ding maw cih pen hong lunglut huai to semsem kha ding hi. PDA te pen Anlang lei ah hong om ngam nawn kei leh koi lamah tai ding uh hiam? Tuisau lamah lah mun ngah zo nawn lo ta ahih manin ah om nading uh pen toi mahmah kha ding hi. Amau pen thau tawh kipawlna min khat hi pong in ah a mi mahmah zong 50 pha lo cih pen CNA te hang bekbek a tuni tan ciang dong a ding zo liuleu bek uh hi in ah a support le sum le pai a ngah nading lah lampi om het lo hi. Tua ahih manin amau pen CNA min pua lo bek hi in ah CNA te tawh, CNA te i huhsa bekbek tawh na a sem uh kipawlnate zong ahi uh hi. Tua hi in ah zing a thai ah bang thu le la hong piang to ding hiam? A hun zui in ah thu le la kido kikapna om le zong kigen toto lai ni la, tuni thuthang i genna tua zah tawh a mansak hi ni.